Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí Arkanor probaci maa boin ainul murubbi hozarot, ulamaye keram ókkol, noujuwan bái bondú ókkol, zedún talibe elom ókkol asó, tarár motoroftú lakó kuçó salam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí Arkanor zobinor noujuwan bái ainul, Arkanor zobinor noujuwan morot fuainul, Arkanor noujuwan zedún ki añárar maa boin ókkol asó. Kiyólla hoilé ehón onotarár mustokbilor thaim, onotarár mustokbilor thaimor mazé onotaráttu elóm hásil gorá óito dé, elóm zetará hásil goijjó, etarán cúkuriya. Elóm uáno elóm ziyán niki jihad fi sabilillah. Kiyólla hoilé fi sabilillah jihador mazé keén hoilé onotará defa goittó dé. Tawakkaltu alallah re niyot gorí onotará defa goré dé tálla. Toi Arkanor zobinor mazé fulic, militari, lawaka, maeka, kaeka, bihamu, boji, folna, dosona, sekkamu accíl dé. Onotaráre aga gura, mani zal buwa gore, zal buwa gore ore, mani sómali sóri ore, tuáñrattún dud háibolla buli raikké. Kiyólla hoilé, falot goruttún dud beci dui fare. Falot goruttún dud beci dui fare. Muraillattu kissú dui no fare. Toi añáráre falok guru banaiyó gorí, bolod guru de, falok guru banaiyó gorí ore añáráre Arkanor zobinor mazé raikíl de, thaimor óile mokor dud dui felaito. Thaimor óile mokor estemal gorí felaito. Toi añára boddaci bare ar gorí no fari, ahéri ottór mazé ekkána gorí insáf sai de híyanolla buli ore, añárar maa boináindore aikká for zobinor mazé nissó nabud gorí félaiye. Toi wakiya ekkán loi ekkán loi milaiyóre sailé bar bar añárar fordada dadar monot aái zagói. Zeén niki añáráre haçi dóriyoré lorai diba. Hotá no buzó né? Toi ehón onotará beggún buzór. Toi onotaráttun hámic kom kucíc goijjíla de keén hoilé, yara uttúno ziín niki RSO buli hoiyóre uiththíl, hétara yó goittó gil de jihad, Arkanor zobinor ziín niki fulic fiyada asé, iínoré duñraibólla. Iín ebe añára zobinor uore kobza goijjé de héen hoilé. Toi ahéri woktór mazé uggúa jomat híba yó fi sabilillar uore uiththé de kiyólla hoilé, Arkanor zobinottún ei ziín niki Bormar goborment sorkare banai diyé de ziín niki zalem ókkol asé, iínoré loraibólla. Toi híinoré loraibólla héen hoiyóre yara uttú ziín niki tonzim asé RSO, híine bicí bahana ókkol lagaiyé. Keén? Hétararé maribólla jet pilin folna dosona. Zettót no fare hoóde ek bak loi no fare hoóde er ek hoóde mar naik loi no fare, ar hoóde ek hoóde hákim loi no fare. Héen gorí mesal ó dila. Toi ehón hákim ói giyé goi. Añára ziín niki baf accíl, maa accíl, híin ó Arkanor zobinoré sári diyóre diyailam. Toi ehón ki óiye? Ehón aiyó beggúne báfiyóre sai, ehón ki óiye? Ehón de sailé bout ajib mamela óiye. Mogor onotará no buzódde kiyólla hoilé, ataskar ziín niki dec ókkol asé, iínottún hósa hósa mal, mana mana mal, héndilla kuduroti jinis ziín niki ges, tel wagera ókkol asé, híin Arkanor zobinottún uçédde híyanolla buli óre, toi híin mana há forer, hósta há forer hoilé, sur ókkolore sáñt dibou. Sur híin honnín? Añára Ruáingga koum de hókolla né dórir. Añára de sur de no. Añáráre duniyaiye honó sur hoói no faribóu. Añárattún mone hoilé átiyar zodi añárar théngottú lóti matár foijjonto zodi añára átiyar zodi thakai ziyén hoilé dó añáráre honikka hóraf manúic hoói no faribóu. Kiyá? Hénna zobin añárar, añárattún añárar zobinolla defa gorá foribóu. Kiyólla hoilé 75 bosór foijjonto añáráre zobin híyanor mazé ki goijjé dé? Añáráre hók no diyóre raikké dé tálla. Héndilla Yuruf Amerikanor mazé zodi honó uggúa manúic zodi 1 bosór táke hoilé taré ekkán notija de decítta bonibólla. 5 bosór óiye hoilé taré fursot decítta banai félar. Kiyólla hoilé ete añárar decór mazé zodi taré zodi añára zodi muhábbot gorí hoilé etar jan mal kurban hoóde e decólla gorí félaibóu. Hénnan taráttu yad asé tálla. Toi añára Bormar decór mazé Arkanor zobin hoóde híyanor mazé añáráre zalaileyó añára híyanor mazé moot óibolla sai. Añáráre furaileyó añára híyanor mazé entekal óibolla sai. Añárar mal sompotti beggún zodi hári há felaileyó, mogor lekin Arkanor zobinor mazé dórfora dórfora ore mani entekal óibolla sai. Hénnan óiye de ki, híba óiye de ki, ki koum, íba óiye de Ruáingga koum. Toi onotará etolla hoisá de keén hoilé, ziín niki India, Bangladec asé, aijja Bangladece eto boro tamacá dekónor baade yó kessú wala nokolla hoór, ekcen loiyum. Tuáñra koum ibáre mone hoilé Islam ók, yáte ki non Islam ók, yáte ki Musolman ók, yáte ki non Muslim ók, babujut yó añárattún etaráre modot gorí za foribó. Etará bar bar añárar decór mazé aiyóre refuji boni táke de híyan añárattún fosón no lager, añárattún tarár mustokbilor muúmika gorí don sa. Aijja zodi tarare zodi añára refuji banai raikki hoilé, ór uggúa Allah asé, yáte ki oinno oinno koum ókkol, oinno oinno zat ókkol dhaka de ar mikká asé. Toi híndilla zat híbaye kudurotor mazé añárar honókka emtihán gorí fare, hénnan Bangladecór honó uggúattu báfi óre hoó foittó. Mogolle ki no hoór, Indiaye no hoibó. Kiyá? Hétara hoódde ki, añárattú ziyán lager híyan añára faile añárattú hoó holla forer. Toi sureye hoódde ki, tuáñra añára sur gorí óre tuáñra di fari de héçe, tuáñrattú héçe mata holla forer. Mone hoilé duwá tinwá manúic mori zok goi na, 10-12wa manúic fura zok goi na, 100 manúic dholi zok goi na, 1000 manúic uri zok goi na, 1 lak manúic furi zok goi na. Hotá no buzó? Híin óiye de ki sur ókkole hoódde. Hétolla Mog bagiye zaiyóre coktor mazé kiyólla kobza kiyólla no goré. Toi Miyu folna dosana indor dhoóñr dhoóñr Mog fara ókkol asé, héçe kiyólla kobza kiyólla no goré. Héçe kobza no goré kiyólla. Héçe zaiyóre añára yián mazé thera húmaindon de yián kiyólla no hoó. Toi tará aiyóre Mongdu busi mazé kiyólla baindé gán hoilé, dini dhakor India de Bangladece deké de keén hoilé, Musolman ziín niki accíl elaka híinor mazé, Musolmane Allar kudurotor maloré hom tuwa. Kiyá? Hétara Islam hoóde híbaye ziyán fai híanoré Alhamdulillah buli óre háde tola buli Allaye borkot gorí de. Alhamdulillah buli háde tola buli óre Allaye ekoré 10 barai de. Toi borkot ói zagói. Toi añára Allar házanaré miçittú no kusari. Kuffar hoóde íbaye hámic hom kusare. Kiyólla ítarattú rezuk de de híin no kula de. Toi ehón Bormar bútore ziín niki thes goijjé de zaga ókkol asé, Arkanor zominor bútore, héçe házana ókkol asé. Híin nín ehón Bormattú zodi kina forer hoilé, Dhaka dóro dec hínottú monga ói zaibói. Kini no faribó, zedukkún há foré edukkún hái no faribó. Toi furottú kinné hoilé, hossá kini faribó, zedukkún mone hoó edukkún hái faribó. Kiyá, foila tuñí ek budare 100 thiañ di kinódde. Ehón tuñí 100 thiañ zodi suroré diyó hoilé, 10 buda kini faror. Toi endilla óile Dhaka bazaror dec asé, hínottú faida no ónne. Toi faida óile hétara tuáñra ziín niki hók dódde, mane hétara mori zaileyó taráttu kinor, luksán no. Hétolla Bangladecór zominor uore kissú kissú Islam bái inottú sukor faní aileyó, government side or mazé asé manúic inottún, bolke tuáñra suri mari mari félaibolla sar. Héta askar dec inottún one taráre muhábbot no lager. One tará zulum fodde yiánore muhábbot no lager. One tará ikká tákile, one tará zobin de háli giyé goi. Foila one tará eçe gór accíl, zobin boli óre dokól goijjíla, guda boli óre soin lila, gas boli óre lagaila, one mura boli óre óccila, faní boli óre zoma goijjíla. Toi héndilla héndilla goijjó de hísafe, toi híinor mazé koum zettún asé hísafe honikka dhahañti gorí hái no farer. Ya óile ya one tará diyaiccó, zaga háli ói giyé goi, héçe bútore sur hudúggunore átiyar dibo. Ziín niki hom Mog koum, híine aiyóre ki goijjé? Híin Indiyar mozbut, Indiyar mozbut át. Híanore mani dokól gorí lon. Dokól gorí loi faijjé óile Mogor héçe ziín niki samana asé, Arkan dec loiyóre milaiyóre, kintu samana híin hái faribó. Kiyólla hoilé, yara uttún British goillil de, Japan goillil de thaimor mazé ki tará miçi híinore test no goré né? Goijjé. Hár ekkán miçire test goillé, hétara duniyar mazé, mani hon hon zagar mazé ki ki mal ókkol asé híin, tará duniyar mazé kissú kissú discussion goré. Kiyólla hoilé, eto boro telor kua Mokkar zominor mazé, Saudi Arobor mazé, Dubair mazé, Kotoror mazé far. Toi híndilla oinno oinno zagar mazé no far né? Far. Faile test goille dahá za. Toi híndilla test gorí óre zaga ókkol híinor mazé zodi los zodi fa de híndilla óile, zaga híanore honó uggúa koum loiyóre maramari diyóre híin háli gorí fela zaibo. Kiyólla hoilé one taráre zodi asté gorí hoiyóre zodi háli gora foré hoilé one taráre kimot diya foribó. Manúic híinore zodi tuli dile hétarare gór diya foribó, hétarare bari diya foribó, hétarare raijjo diya foribó. Toi híin hone dibo? Toi híndilla óile híanor mazé uggúa zogora uggúa lagai di faijjé hoilé, maramari uggúa di faijjé hoilé Mokkor, toi tuáñra asté gorí uçí zaiba goi, tuáñra zominor házana híin sure loiyóre hosta gorí besi faribó. Hon taráre, ze tará niki hoijja juwa diyé. Toi hétolla buli óre hoijja juwa diyé de hétara, yían di Mog bagire honó uggúa dhaái hoijja juwa diya faibo. Noóile Indiyar torfóttu ók, yáte ki Bangladecor torfóttu ók. Hétolla buli óre Indiya de Bangladeci nizam mari rakí. Hotá no buzó? 200 manúic mori zargói. Babuji tuiyo kessú no hoór, ekkán ekkán hotá hoódde. 500 manúic mori zargói, kessú no hoór. Aró hoódde ki, keén hoilé, asé de Rohingya inore bic diyóre mari félo.